أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Цул тӀаьхьа, сийдолу вежарий, фикъхул манхӀажи доьшуш, ахькаму тӀахӀарат бебехь, акъсамул мияхӀи бохуш долчу метте хьакхаьчна вай. Акъсамул мияхӀи бохург хишийн дакъош ду. Ва танкъасимул мияхӀу, хиш декъало, ила арбаӀати акъсамин, диъ декъе. Тахана вай хьахийна долуш долу, хӀокхул хьалха вай хьахийна долуш долу, сигалара дусуш долу хи а, лаьттах хьаладолуш долу хи а диъ декъе декъалуш ду боху кху. Хьалхарниг тӀахӀир, мутӀахӀир, ша цӀена а долуша, кхин йолу хӀума цӀаннош дерг ду, ва тӀахӀир, цӀеннаг ду, мутӀахӀир, кхин ерг цӀаннош, макрухӀун, делахь а карахӀат долуш, и хи леладан. Ва тӀахӀир, цӀеннарг ду, гӀайру мутӀахӀир, кхин ерг цӀан ца еш. Ша цӀена ду и, делахь а, ламаз эца а, лийча а кхин долуш долчу хӀуманна а цӀена дац иза, ша шен дегӀехь цӀена ду. Ва мутанажжис, тӀаккха нежис хилла долуш долу, шен чу цхьа боьхалла йоьжна, бехделла долуш долу хи а ду. И диъ дакъа, оцу диъ декъе декъало боху кху и хи. ХӀинца царех хӀора дакъа ша-шах довзийта воллу хӀара. Ат-тӀахӀиру ал-мутӀахӀир, ша цӀена а долуша, кхин йолу хӀума цӀаннош долуш долу хи. Масалан, ламаз эца мегаш шеца, лийча а мегаш, тӀаккха яа хӀума кечво а мегаш, иштта ша цӀена долуш долу и хи, и довзийта воллу хӀара. Ва хӀува иза ал-маул мутлакъ, цӀена хи ду-кх иза. ТӀаккха я хи боху цӀе шега южуш дерг ду иза. Масалан, хи ду-кх иза. Ал-бакъи, ша дисна а долуша, Ӏала васфи хилкъатихӀи, ша хьакхоллар куьцехь, ша Дала хьакхоьллинчу куьцехь дисна иза, хи бохуш долу и куц дисна цигахь, аллати, и хьакхоллар дара иза, халакъахӀу ЛлахӀу, Дала и хи хьакхоьллина, ӀалайхӀа, шена тӀехь. Ва ла юхриджухӀу, и хи ара ца доккху, Ӏан кавнихӀи, ша хиларах, маан, хи, маан мутлакъан, мутлакъ хи и хиларах, тагӀайюрухӀу, и хийцадалар. Масалан, и хи хийцаделча, битӀули муксин, цхьана меттехь дукха литтина, масалан, хи, цуьнан бос я чам хийцабаларо, цӀена хи бохучу оцу сипатера дӀадоккхур дац иза, ав би сабаби турабин, я латта бахьана долуш, масалан, хи даьржича, масалан, цхьа кхоьлина иштта и хиларо, масалан, латта оцу чуьра даьржина и бахьана долуша, ав тӀухьлубин, я, масалан, беццара пардо оцу хи тӀехула лацалуш долу хи, шорта литча цу тӀехула лацалуш долу, оцу беццара юьлуш йолуш йолчу оцу пардоно а, ва хӀува, хӀинца и тӀухьлуб боху дош довзийта воллу хӀара, шайъун ахдар, беццара хӀума ю иза, яӀлул маъа, хин тӀехь лакхайолуш, мин тӀулил мукс, и хи цхьана меттехь дукха литча. Ав ятагӀайюрухӀу, и хи хийцадаларо, бисабаби макъаррихӀи ав мамаррихӀи, шен лаьтташ йолу меттиг бахьана долуш, я ша лелаш долу меттиг бахьана долуш, кавужудихӀи, и хиларх тера, фи арзин кибритиятин, масалан, тӀаккха саьнгли долчу лаьттехь, масалан, сера олу кибритах, сера оьрсийн маттахь, вайнехан маттахь саьнгли олу цунах, тӀаккха иштта и саьнгли долчу латтахь, лаьттахь и саьнгли долуш меттиг а хилла, цу меттехь и хи сецча, я цига чекхдаьлча, оцо и хийцаро а, тӀаккха ав мурурихӀи ӀалайхӀа, я оцу саьнглин тӀехула, саьнглин долчухула и хи даларо а, хи бохуш долу и цӀе цуьнан хуьйцуш яц, ва залика иза ли таӀаззури савнил маъ Ӏан залик, хӀунда аьлча хи оцу охьахиъна хӀуманашха лардан иза хала долун дела. Вал аслу, асла бух, фи тӀахӀуриятил маил мутлакъ, и мутлакъ хи цӀена хиларехь, ма равахӀул Бухарис дийцинарг ду, ва гӀайрухӀу, и воцчо а, Ӏан Аби ХӀурайратах, Абу ХӀурайратах, радияллахӀу ӀанхӀу, АллахӀ реза хилийла цунна, къала, цо элира: къама аӀрабийюн, цхьа гӀамари аренашкара бедуин олу аӀрабичунах, акха Ӏаьрби олу цунах вуьшта делахь а. Иза, масалан, аӀраби, иза гӀалахь вехаш воцуш, иштта хьалла гӀала арахь хьал четарш чохь или ярташкахь, и санна йолу меттигашкахь бехаш болчарех олу. Иштта цхьа Ӏаьрби, оцу нахах волуш волу цхьа Ӏаьрби дӀа а хӀоьттина, пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, فبال في المسجد, маьждиг чохь бовла туьйхира цо, хьатӀа гӀуллакх дира цо. فقام إليه الناس, нах хьалагӀойтира цунна, ليقعوا به, и човхо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: دعوه, вита иза, аьлла. وأهريقوا, аша дотта, على بوله, цуьнан хьатӀа тӀе, سجلا من ماء, тӀаккха цхьа хих дуьзна долу ведар, цхьа ведар хи дотта аша, аьлла. أو я ذنوبا من ماء, иза ведар боху, ذنوبا бохург, иза ведар боху маьӀна ду цуьнан, я цхьа хи ведар дотта, аьлла. فإنما بعثتم, шу Дала иштта дахийтина ду, ميسرين, хӀара дин дайдеш, ولم تبعثوا, шу ца дахийтина, معسرين, хала деш, аьлла. ТӀаккха оцу хьадисо гойту хи цӀена хилар боху кхо. Цуьнан далил и ду. ХӀинца оцу хьадиса юкъера цхьадолу муфрадаташна шархь дан воллу хӀара. ليقعوا به бохуш дерг, ليزجروه, шаьш иза човхо, и юхатоха, بالقول, дашца, أو الفعل, я шайн белхаца. سجلا бохург دلوا, тӀаккха ведар ду иза, ملأى بالماء, хих дуьзна. ومثله الذنوب бохуш дерг а иштта хих дуьзна ведар ду. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу элчано дина долуш долу амар, بإراقة الماء, хи доттарца, على مكان البول, и хьатӀа долучу оцу метта тӀе, دليل, далил ду-кх иза, أنه فيه, оцу хин чохь хилар, خاصية التطهير, и цӀаннош йолу цуьнгахь, и цӀаннош йолу цуьнгахь и свойство, и качество хилар. Цул тӀаьхьа الطاهر المطهر المكروه, ша цӀена а долуш, кхин йолу цӀаннош а долуш, лахь а карахӀат долуш долу хи ду, шозлагӀа долуш долу дакъа. Ша цӀена ду и, кхидолу хӀума а цӀандо цо, делахь карахӀат ду и леладар боху кхо, и хи леладар, ламаз оьцуш, луьйцуш а. وهو, иза, الماء المشمس, малхо доьхна хи ду, الذي سخنته الشمس, малхо ша доьхна. ويشترط, бехкам бу, لكراهيته, и карахӀат хиларна, ثلاثة شروط, кхо бехкам бу, кхо условий. И хи карахӀат, нежелательный лара, وهي, уьш, أن يكون ببلاد حارة, бовхачу махкахь, малхо, йовхо чӀогӀа йолуш йолчу махкашкахь, тӀаккха Ӏарб махкашкахь, СаӀуди хуьлу и, я тӀаккха и цунна Йемен, кхин цуьнгахь йолуш йолу и, и санна йолу йовхачу махкашкахь хилар ду. ШозлагӀнарг, أن يكون موضوعا بأوان منطبعة. Иза, أن يكون, и хилар ду, موضوعا, ша диллина, охьа, بأوان, пхьегӀаш чохь, منطبعة, эчиг пхьегӀа, غير الذهب والفضة, деши я дети а йоцуш. Масалан, дешин чохь я детин чохь и дохдина хиллехь, ша оцу декъах карахӀат хилар декъа доьдуш дац иза. Делахь а и деши доцуш, كالحديد, эчигниг а тера, والنحاس, йоьзаниг а тера. Йоьза боху иза, медь боху ду. Вайна маттахь йоьза олу цунах. وكل معدن مسوء, эчигниг а тера, قابل, ша къобал еш долу, للطرق, жӀов саттадар иза, жӀов тухуш сатта а еш, эчигех, масалан, пхьегӀа хуьлу и санна йолу хӀума, и санна долу эчигаш, оцу чохь и дохдина делахь. КхозлагӀнарг, أن يكون استعماله في البدن لآدمي. Масалан, адамо дегӀехь лелош хила дезаш ду и. КхозлагӀа условие и карахӀат хиларна, адамо шен дегӀехь лелош хила дезаш ду иза, ламаз оьцуш, луьйцуш, ولو ميتا, масалан, я велла саг, масалан, дакъалийчо а карахӀат хир ду цу хица боху кхо. أو حيوان, я хьайба, يلحقه البرص, барс цамгар шех кхетаран, тӀаккха кхетар долу хьайба, كالخيل, дойнега а тера, говраш ю-кх уьш. Масалан, адамийн юха хьайба, оцу хьайбанегахь и хьайба лийчош а лело мегар дац боху кхо. نقل الشافعي, ШафиӀис дийцина, رحمه الله تعالى, цо накъал дина, передать дина бохург ду иза, عن عمر رضي الله عنه, Ӏумарах, АллахӀ реза хилийла цунна, أنه كان, и Ӏумар хилар, يكره الاغتسال به, малхо дохийна хица лийчар шена ца дезаш вара боху иза. وقال, Ӏумарс аьллера боху: ولا أكره الماء المشمس, малхо дохийна хи шена ца деза, إلا من جهة الطب, лоьрийн Ӏилман агӀонгахьара бен аьлла. Как бы с медицинской стороны цунах хуьлуш долу зе. ثم روى, иштта дийцина, أنه, и малхо дохийна хи хилар, يورث البرص, барс цамгар, оцунах, и хи лелича барс цамгар хуьлуш, и бахьана долуш, иштта барс цамгар хила кхерам болуш, барс цамгар, тӀаккха цунах дола цамгар, дола лазар олу цунах, тӀаккха переходящая болезнь, проказа бохург ду иза, цунах и хила кхерам бу аьлла. Цундела, тӀаккха с этой стороны, оцу агӀора иштта карахӀат лерина ду иза. وذلك, хӀинца бахьана дийца воллу хӀара. И хӀунда ду аьлча, لأن الشمس, малх болун дела, بحدتها, шен йовхонца, تفصل منه, оцу эчканах ша хьакъастош, زهومة, цхьа вон хьожа, хийцаелла вон хьожа, тухлость, вонь и санна, и маьӀнаш ду цуьнан, تعلو الماء, хи лакхадолуш. فإن لاقت البدن, и цхьа пардо санна иштта хьожа йогӀуш лаца делла хӀума ду иза. И хи дегӀах кхетча, بسخونتها, шен оцу йовхонца, أمكن, тарлуш ду, أن تضر به, оцу тарло оцу хино зе дан оцу дегӀан. فتورثه البرص, цо цунна барс цамгар и бахьана долуш хьан тӀе а да, وهو مرض, хӀинца и барс цамгар, цуьнан таӀриф, и довзийта вара, وهو, иза مرض, цамгар ду, يصيب الجلد, цӀоканега, масалан, кхочуш, цӀоканах кхеташ, чкъорах кхеташ, адамийн чкъорах кхеташ. Важа الطاهر غير مطهر, хӀинца ша цӀена а долуша, кхин йолу хӀума цӀан ца еш долу хи дийца воллу хӀара. وهو, иза قسمان, ши дакъа ду боху. Иза шин декъе декъалуш ду. الأول, хьалхарниг, هو الماء القليل, иза кӀезиг хи ду, المستعمل, леладина, في فرض الطهارة, тӀаккха фарз цӀано еш, масалан, фарз ламаз, масалан, ламаз карардаьлла ву цхьаъ, цо ламаз эцар фарз ду-кх цунна, и фарз кхочушдеш, цо и леладинехь, كالغسل, лийчарега а терра, والوضوء, тӀаккха ламаз эцаре а терра. ودليل كونه طاهرا, и цӀена хилар делил, ما رواه البخاري дийцинарг ду ва Муслимс дийцинарг ду, عن جابر بن عبد الله, Ӏабдуллах кӀант Джабирах, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цу шиннина а, قال, цо элира: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча веара, يعودني, шега хьажа, ша цомгуш Ӏуьллуш волуш, وأنا مريض, ша цомгуш волуш, шега хьажа веара иза. لا أعقل وأنا مريض, со а вара, боху цо, цомгуш, لا أعقل, кхетам чуьра а ваьлла. Оццул чӀогӀа лазар тӀе ца яьхьна, сознание чуьра, сознание дӀаеллера шен, боху цо. فتوضأ, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаз эцна, وصب من وضوئه علي, ша ламаз эцна долуш долу и хи шена тӀедоьттира, боху цо. ТӀаккха ламаз эцна долуш долу и хи, иза, масалан, и цӀена ца хилахь, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цунна тӀедуттур дацара боху маьӀна ду иза. Оцо и пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ламаз эцна долуш долу и хи тӀедоттар, оцо гойту иза цӀена хилар. لا أعقل бохург, ай, тӀаккха оцу цхьадолу дешнашна шархь дан воллура. أي في حالة غيبوبة, иштта синкхетам чуьра дӀаваьлла вара ша, من شدة المرض, цамгар чӀогӀаллин, сознание дӀаеллера шен боху. من وضوئه бохург, الماء الذي توضأ به, шеца ламаз эцна долуш долу хи ду. وضوء аьлча, вавна фатхь дарца, шеца ламаз оьцуш долу хи ду иза, وضوء аьлча, вавна домма а деш, иза ша ламаз эцар ду. ولو كان غير طاهر, и хи цӀена ца хиллехь, لم يصبه عليه, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и тӀедуттур дацара боху. ودليل كونه غير مطهر, и хи, и ламаз оьцуш, оцу фарз цӀано ечу хенахь лелийна долуш долу и хи хилар, хи йолу хӀума цӀан ца еш, и цуьнан делил хӀун ду? ما رواه مسلم, дийцинарг ду, وغيره, и воцчо а, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, قال, ша аьлла: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم, шух цхьаъ ма луьйчийла сецца лаьтташ долчу хи чохь, وهو, иза а хиллачу хьелехь, جنب, жунуб, шена лийчар тӀедоьжна, хӀусамнанах кхетар бахьана долуш я гӀанавашах Ӏехавар бахьана долуш. فقالوا, цара элира, асхьабаша элира: يا أبا هريرة, аьлла, كيف يفعل, цо муха дийр ду тӀаккха, аьлла. قال: يتناوله تناولا, цо оцу чуьра хьаоьцур ду иза, элира. Цу чуьра хьаоьцуш, иштта шена тӀе а дуттуш, иштта дуьйцур ву иза, аьлла. وحكم الوضوء في هذا, оцу хӀумангахь кхузахь хьахийнарг лийчар дара, ламаза а, уьш санна долуш долчу масъалатехь, حكم الغسل, тӀаккха лийчара хьукм ду, لأن المعنى فيهما واحد, хӀунда аьлча маьӀна оцу шиннигахь цхьаъ долун дела, وهو, иза, رفع الحدث, хьадас дӀаайбар ду. ТӀаккха ламаз эцар тӀедоьжна долуш долу и хьукм дӀаайбар ду. فقد أفاد الحديث, оцу хьадисано вайна пайда бела, أن الاغتسال, лийчар хилар, في الماء, хин чохь, يخرجه, ша и хи дӀадоккхуш, عن طهوريته, цӀена хиларх. Масалан, хӀинца адам шена чохь, масалан, оцу хи чохь лийча сецца лаьтташ долу, масалан, цхьа бочка хи ду, я и санна жима хи ду, оцу чу адама чу а даьлла, и лийчича, ша тӀаккха, масалан, оцо цӀена ду бохуш долу и хьукм дӀадоккху цунах. ХӀунда аьлча цӀан кхин йолуш йолу хӀума цӀан ю бохуш долу хьукм дӀадоккху цунах. Ша-м цӀена ду эла кхо иза. Делахь а кхин йолуш йолу хӀума цӀанъеш ца хуьлу иза. وإلا لم ينه عنه, тӀаккха и хи, хӀара адам фарз лийчар тӀехь долу, я фарз ламаз эцар тӀехь долуш долу хӀокху адамо и лелича и хи, кхин йолу хӀума цӀано бохуш долу, иза цуьнгара и дӀадолуш ца хиллехь, пайхамар цунах нехья дийр дацара боху. وهو محمول على الماء القليل, масалан, кхузахь дуьйцуш дерг, وهو, иза, محمول, дехьан ду, على الماء القليل, кӀезигчу хин тӀе тидам ду иза боху. لأدلة أخرى, кхечу далилаш, хӀунда аьлча кхечу тӀехь хьахор ду кхо, хи ши къул далахь, масалан, цуьнан хьукм хьахор ду кхо. الثاني, шозлагӀа дерг, وهو الماء المطلق, иза хи ду, الذي خالطه, цӀена хи ду, الذي, и хи ду, иза خالطه, шех дӀаийна, شيء من الطاهرات, цӀена хӀума дӀаийна цунах. التي يستغني عنها الماء عادة, Ӏадатехь хи шех кхачаме хуьлуш боху, хӀун ду, хи хинах ца кхеташ, хица ца хуьлуш долу, цхьа цӀена, как бы, хина гена долуш долу хӀума, цунах, масалан, кхетча, тӀаккха, والتي لا يمكن فصلها عنه بعد المخالطة, дӀаийначул тӀаьхьа оцу хинах и хӀума дӀакъасто аьтто боцуш. فتغير, и хи хийцаделча, بحيث لم يعد يطلق عليه اسم الماء المطلق. Хи бохуш долу и цӀе шех ала а ца олуша, и хийцаделча, масалан, كالشاي, чайниг тера, масалан, хи ду, цу чу жима заварка тесча, масалан, чайна бос хьаоьцу, цунах хи ца олу, чай олу. والعرقسوس-ег тера, тӀаккха Ӏаркъсус бохуш дерг, иза тӀаккха цхьана диттан орамах хьадоккхуш долу мутт ду иза. Солодковый корень олуш оьрсийн маттахь иштта олу цунах. ТӀаккха делахь а, оцу дитта орамах хьадоккхуш долу мутт, и мутт оцу, тӀаккха сок ю-кх, настойка, иза оцу, масалан, хин тӀекхеттача аьлла, хих дӀаийча аьлла. أما إذا كان المخالط الطاهر, амма оцу хих дӀаийна йолуш йолу хӀума, и цӀена хӀума, موافقا, ша там беш елахь, йогӀуш елахь, соответствовать деш елахь, للماء, оцу хин, في صفاته, оцу хин сифаташкахь, من, хӀун дара уьш аьлча, من طعم, чам бара иза, ولون, бос бара иза, وريح, хьож яра иза, كماء الورد, тӀаккха хьуна зезагах хьадаьккхина долуш долу хиниг терра, الذي فقد صفاته, шен сифаташ дайина, масалан, роза олуш долчу зезагах хьаяьккхина, масалан, хи хилча. Цо шен сифаташ цуьнга, цуьнан боссий, чамий, хьожий дӀайойла-кх оцу зезагех хьадаьккхина хин. فإنه يعمد عند ذلك إلى التقدير. ТӀаккха делахь оцу хьелехь вай стенна тӀе тевжар ду аьлча, дустар ду боху. Дустар ду иза, بالمخالف الوسط, масалан, юккъара хилпало еш долчу хӀуманца. И хӀун ду аьлча, وهو في الطعم عصير الرمان, масалан, руман, гранат бохург ду, и цуьнан мутти, чам цуьнан хилахь. وفي اللون, бесехь, عصير العنب, кемсийн мутт, бос цуьнан хилахь. وفي الرائحة, хьожа, цуьнан лазан олуш долчу беца хьожа а хилахь. Лазан бохуш ерг иза буц ю, шен хьожа йолуш, шатайпа. فإن قدر تغيره بمخالطة ذلك صار الماء طاهرا. Масалан, хӀинца и вай охьахийна йолуш йолу хӀуманаш, оцеран дӀаийна йолуш йолу хӀумано, иза оцу зезагийн мутто, хӀинца оцуьнан и бос иштта, оцуьнан бос, чам, хьожа иштта хийцина хир бу аьлла лерича, صار الماء طاهرا, и хи цӀена лору, хӀунда аьлча и вай охьахийна хӀума шаьш цӀена йолу дела. Делахь غير مطهر, кхин йолу хӀума цӀан ца йо цо. وكونه غير مطهر, кхин йолу хӀума цӀан ца еш и хилар, хӀунда ду аьлча, لأنه أصبح لا يسمى ماء في هذه الحالة, хӀунда аьлча оцу хьолехь хи ца олу цунах боху. والشارع, масалан, шариӀат дас, Дала, اشترط التطهر بالماء, цо бехкам бина хица цӀано яр аьлла. ХӀокху метта лаха и лазан бохуш долчу оцу дашна таӀриф йина кху. Иза رطوبة تتعلق, иза тӀаккха йис олу-кх цунах, йис, оцу беца тӀе юьллуш йолу. تتعلق, ша хӀотталуш, тасалуш, بشعر المعزى, масалан, газа езачу хенахь цуьнан месех, ولحاها, цуьнан мажех а, и тӀадош цунах тасалуш, и тӀодал ю иза, إذا رعت نباتا, тӀаккха и газа, масалан, и езча, тӀаккха беца тӀехь يعرف, тӀаккха иштта и буц яра иза иштта ша йовза а йовзуш, بقلصوص олуш. يستعمل, тӀаккха и буц лелайо, للنزلات, масалан, шел валарна а, والسعال, йовхаршна а, ووجع الأذن, лергаш лазарна а лелош иштта шатайпа буц ю-кх иза. Вай долчу агӀор хааяьлла яц суна иза. Цул тӀаьхьа, и дийцинчул тӀаьхьа, тӀаьхьарниг, доьалгӀа дерг, الماء المتنجس, бехделла долуш долу хи дийца воллу хӀара. هو иза الماء الذي, и хи ду иза, وقعت, йоьжна, فيه, шена чу, نجاسة, нажас. وهو, и хи, قسمان, шин декъе ду. الأول, хьалхарниг, قليل, кӀезиг ду. وهو иза ما كان, ша хилларг ду, دون القلتين, шина къулел кӀезиг хилла. Къулла бохуш дерг, къуллатун бохуш дерг, иза къуллатун, иза муфрад ду, къуллат иза кувшин ю-кх иза. Цуьнан жамӀ къулалун, къилалун ду. Ши ёмкость ю-кх иза, къуллат боху кувшин аьлча цхьа жима хета, ёмкость ю-кх иза. وهذا الماء, хӀинца вай хьахийна оцу шина къулел оцу кӀезиг долу, ينجس, иза бехло, بمجرد وقوع النجاسة. Нажас чу йожарца бехло иза боху. ولو كانت قليلة, и кӀезиг делахь а, ولم يتغير فيه شيء من أوصافه, цуьнан сипатех хӀума хийца ца деллехь а, كاللون والريح والطعم, бесе а, хьоже а, чоме а тера, уьш цхьа а хӀума хийца ца деллехь. Масалан, кӀезиг хи ду, масалан, 10 литр, 15 литр хуьлий, 5 литр, 20 литр, 30 литр, оцу чу нажас йоьжна-кх. Оцуьнан оцу чу йоьжначу нажасо шен кӀезигаллина, цуьнан бос, хьожа а, чам ца хийцинехь а, и хи нажас лорур ду, хӀунда аьлча шина къуллел и кӀезиг долун дела. والقلتان, ши къула, 500 رطل, 500 герк ю, بغدادي, БагӀдаде йиллина хилла йолуш йолу. وتساوي, юьстича, иза хьаьнца йогӀу, وتساوي, иза цхьа боьсса хуьлу, нисса хуьлу, 192 كيلوغراما, 192 кили, و857 غراما, 857 грамм, 192 килограмма и 857 грамм. Оццул хуьлу боху кхо, и 500 герга БагӀдаде йиллина хилла йолу. ويساوي بالمكعب, тӀаккха шен са болуш йолу хӀума эр ду-кх вай, кубический, тӀаккха измеренешца юьстича, масалан, шен са болуш йолу ёмкостца, ذراعا وربعا, тӀаккха цхьа пхьарсий, цуьнан юха доьалгӀа долу дакъий. Оццул, масалан, طولا йохаллий, وعرضا шораллий, وعمقا кӀоргаллий. Масалан, и мукаӀаб бохуш дерг ёмкость ю, масалан, адамийн цхьа пхьарсий, цуьнан юха четвертий. Иза, масалан, йохал, шорал, кӀоргал. Оцу барамехь йолуш йолу и ёмкость юьзна долуш долу хи, тӀаккха и ду кхо дуьйцург иза, 192 кили, 857 грамм оццул барамехь хи ду. Оцу барамал кӀезиг и хи далахь, цу чу нажас йоьжча, и нажас чу йожарца и хи бехлур ду боху кхо. Ша цӀена хир дац, и кхераг цӀанор дац цунна. روى الخمسة, пхиамо дийцина, вай хьалха охьа хир-кх и пхиъ. عن عبد الله بن عمر, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьах, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннана, قال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена хезара Делан Элчано олуш, وهو يسأل عن الماء, пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, хаьттинчу хенахь хих, يكون, ша хуьлуш долу, بالفلاة, тӀаккха من الأرض, иштта арахь, латтахь, وما ينوبه من السباع والدواب, тӀаккха, масалан, хьуьлла арахь, масалан, эрна арахь, гӀамари арахь, иштта хи хилча, тӀаккха цу тӀе йогӀуш йолу хӀуманаш а, тӀаккха акхарой, хьайбанаш а, масалан, акхарой хи мала оцу хи тӀе а йогӀуш, я хьайбанаш цу тӀера хи молуш хилча, فقال, иштта и хи цӀена ду я хӀун ду аьлла, цуьнан хьукм хеттача, فقال, Элчано аьллера, صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء قلتين, хи ши къула хилча, لم يحمل الخبث, бех ца ло иза аьлла. وفي لفظ أبي داود, Абу Дауд лафзангахь, فإنه لا ينجس, иза бех ца ло аьлла. ХӀинца тӀаккха бех ца ло, и бех ца далар муха ду, дийца ду, тӀехь кхо хьахор ду иза, цуьнан иза, масалан, цунах лаьцнарг. Оцу хьадис юкъера оцу цхьадолу дешнашна шархь дан волу. بالفلاة бохуш ерг иза пустыня ю, фалат бохуш ерг. الصحراء олу цунах, пустыня ю иза. ونحوها, цуьнга тера хӀинца вай дехачу махкашка даьккхича, аре ю-кх иза, аре, еса аре. ينوبه бохуш дерг يرد عليه, цу тӀе хьайогӀуш бохург ду. السباع бохург вай акхарой ю элира уьш. كل ما له ناب, хӀора шена къомсар мел йолуш йолу хӀума ю иза, клык мел йолуш йолу хӀума ю-кх иза. يفترس, ша и чо а еш, به, оцу шен къомсарца, من الحيوانات, хьайбанашца, как бы, охота а еш, на жертву нападать деш, цергаш царна, лом хуьлу иза, тӀаккха я тигр хуьлу иза, и санна, я борз хуьлу, и санна йолуш йолу хӀумаш. ومفهوم الحديث, оцу хьадисан мафхӀум, цунах вай хьакхеташ дерг, أنه, хилар ду, إذا كان الماء, хи хилча, أقل من قلتين, тӀаккха шина къулел кӀезга, ينجس, и бехло боху маьӀна хуьлу цуьнан. ولو لم يتغير, цуьнан бос, чам, хӀума хийца ца лахь а. ودل على هذا المفهوم, оцу мафхӀум, оцу кхетаман тӀе нисвина, ما رواه مسلم, дийцинчо, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: إذا استيقظ أحدكم, шух цхьаъ самаваьлча, من نومه, шен набарх, فلا يغمس يده, цо шен куьг чу ма Ӏуттийла, في الإناء, чохь хи долчу пхьегӀан чу, حتى يغسلها ثلاثا, кхозза цо и куьг оцу пхьегӀанал арахь диллалца, فإنه, цунна, لا يدري, цунна ца хаьа, أين باتت يده, шен куьг буьйсанна ша вижина волчу хенахь, и куьг мичахь хилла, мичахь Ӏиллина, мича кхетта, цунна ца хаьа. فقد نهى المستيقظ من نومه. ХӀокху хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахья дина набарх самаваьллачунна, عن الغمس, хи чу куьг Ӏотта, иза ца магийна, запретить дина. خشية تلوث يده, масалан, цуьнан куьг бехделла хиларна кхоьруш, بالنجاسة غير المرئية, гуш йоцуш йолчу нажасца. Масалан, гуш цунна, масалан, цуьнан цхьа гуш йоцуш йолчу нажасех цуьнан куьг кхеттехь, и куьг чу Ӏаьттича, и хи шен цӀена ду бохуш долу хьукм цуьнан, и нажас цунах дӀакхетча дӀадер долу дела. ومعلوم, хууш ду, أن النجاسة غير المرئية, гуш йоцуш йолу нажас, لا تغير الماء, цо хи ца хуьйций. فلولا أنها تنجسه, хӀинца оцу гуш йоцуш йолчу нажасо и хи бехдеш ца хиллехь, بمجرد الملاقاة, и нажас цунах дӀакхетарца цхьаьна, لم ينهه عن ذلك, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу набарх самаваьллачуьнга нахья дийр дацара оцу чу куьг Ӏоттарх аьлла. ХӀара кӀезиг хилча, и хи кӀезиг хилча дийца кхо. والثاني, шолгӀа дерг, كثير, дукха хи ду. وهو إذا ما كان قلتين أو أكثر. Масалан, ши къул а, кхин а сов дерг ду кхин. Масалан, вай хьуьлла хьахийна йолуш йолу 192 литр а, и ещё больше. وهذا الماء, и хи, لا ينجس, и бех ца ло, بمجرد وقوع النجاسة فيه, тӀаккха дуьххьара цуьнан и нажас цу чу ма йоьжжина, и хи бехлуш дац. Масалан, 200 литр хи ду ёмкость чохь, цу чу, масалан, нажас южу. И чу ма йоьжжа, и хи нажас лорур дац, бехделла лорур дац. وإنما ينجس, и хи бехло, إذا غيرت النجاسة, оцу чу йоьжна йолуш йолчу нажасо хийцахь, أحد أوصافه الثلاثة, оцу хин кхаа сифатех цхьа сифат. اللون, шу дара аьлча, اللون, бос, أو الطعم, я чам, أو الريح, я хьожа. ودليله, цуьнан далил хӀун ду аьлча, الإجماع ду. ИжмаӀ вай хьалха хьахийра, ижмаӀ иза Къуръан суннатал тӀехьа далил хилар. قال النووي, аьлла, في المجموع чохь, قال ابن المنذر, элира аьлла, أجمعوا, Ӏеламнах берт бахана, أن الماء القليل, кӀезиг хи, أو الكثير, я дукха хи, إذا وقعت فيه نجاسة, цу чу нажас йоьжна, فغيرت طعما أو لونا أو ريحا, оцу хин чам я